හරි අයිවෝන් වේබු දේ සුබ සන්ධ්‍යාවක් වේවා සියලු දෙනාටම ඉතින් අපි න්‍යාස වීජගණිතයේ පාඩම අවසන් කළා නමුත් මම ඔයගලන්ට අද කිව්ව මම එදා ගිය සතිය කිව්වා අද ආරම්භයේදීම න්‍යාසයක් න්‍යාසයක් සමග ගුණ කිරීම කියන මාතෘකාවෙන් ගණන් කීපයක් ඔයගලන්ට කියලා තනියෙන් හදවනවා කියලා හරි පුංචි කාලයක් දෙනවා ලොකු කාලයක් දෙන්නේ නැහැ තනියෙන් හදවනවා කියලා මොකද න්‍යාස පාඩමේ එතන තමයි අපිට තියෙන අමාරුම බැම් අනිත් ඒවා දැන් න්‍යාසයක් පූර්ණ සංඛ්‍යාවකින් ගුණ කිරීම ගත්තා න්‍යාස දෙකක් එකතු කිරීම ගත්තත් අඩු කිරීම ගත්තා ගුණ කළා එකතු කරන්න හරි අඩු කරන්න හරි තිබුණා හරි يعني පූර්ණ සංඛ්‍යාවකින් ගුණ කළා දෙන්නේ එකතු කරන්න අඩු කරන්නේ මොනවා කරන්න තිබුණා ඒ හැම එකම තියෙන්නේ සමීකරණ ගැටලුවක් තිබුණා වීජ ගණිතය අපි ඉගෙන ගන්න සාමාන්‍ය සරල සමීකරණ වල වීජීය ප්‍රකාශන වල යෙදෙන සම්බන්ධතා තමයි ඒ හැම අවස්ථාවකම තිබුණේ හැබැයි මේ න්‍යාසයක් න්‍යාසයකින් ගුණ කිරීම කියන එක අලුත්ම දෙයක් නේද පැහැදිලිද දැන් මම මෙන්න මෙහෙම එකක් ගත්තොත් මේ බලන්න මේ 5 3 මේක පේරි න්‍යාසයක් නේද ඊට පස්සේ 2 4 මේක තීර න්‍යාසයක් මම ඔයගලන්ට ලස්සන සම්බන්ධ ගුණ කරන විදිය ලස්සනට කියලා දුන්නා මේ න්‍යාසයක් න්‍යාසයකින් ගුණ කරනකොට මුල් න්‍යාසයේ පේරි දෙවනි න්‍යාසයේ තීරු සමග තමයි ගුණ වෙන්නේ මුල් න්‍යාසයේ පේලි දෙවන න්‍යාසයේ තීරු සමග එක පේලියක් එක තීරුවක් එක්ක ගුණ වුණාම එක අවයවයයි හැදෙන්නේ හදගන්න එක පේලියක් එක තීරුවක් එක්ක ගුණ වුණාම එක අවයවයයි හැදෙන්නේ එතකොට පළවෙනි න්‍යාසයේ පේලි ගානයි දෙවන න්‍යාසයේ තීරු ගානයි එකතු වෙලා තමයි උත්තරේ විදියට යන න්‍යාසයේ ඝනය හැදෙන්නේ දැන් ඕගොල්ලෝ බලුවොත් දැන් මේ පළවෙනි න්‍යාසයේ ගත්තොත් බලන්න පළවෙනි මේ න්‍යාසයේ ඝනය එකේ දෙකේ න්‍යාසයක් නෙමෙයි මේකේ ඒ දෙකේ න්‍යාසයක් මොකද පේලි එකයි තීරු දෙකයි මේක මේක උත්තේ දෙකේ එකේ න්‍යාසයක් මොකද මේක පේලි දෙකයි තීරු එකයි එතකොට පළවෙනි න්‍යාසයේ පේලි ඝනයි දෙවෙනි න්‍යාසයේ තීරු ඝනයි මේ දෙකෙන් තමයි උත්තරේ විදියට යන න්‍යාසයේ ඝනය හැදෙන්නේ එහෙනම් උත්තරේ විදියට එන්නේ එකේ එකේ න්‍යාසයක් ඒ කියන්නේ එක එකේ න්‍යාසයක් කියන්නේ පේලිත් එකයි තීරුත් එකයි. එහෙනම් මේ උත්තරේ තියෙන්නේ එක අවයවයක්. ඒක සමාන තමයි මුලින්ම දා පැහැදිලි කරේ එක පේලියක් එක තීරුවක් එක්ක ගුණ වුණොත් එන්නේ එක අවයවයක්. එක අවයවයක් විතරක් තියෙන න්‍යාසයක්. ඒ ගුණ වෙන විදිහක් මම ලස්සට පැහැදිලි කරා. ඒක මොකද? මේ දෙන්න. පස්සල 2 3 4. ඊට පස්සේ මොකද වෙන්නේ? මේක එකතු වෙනවා. ඔන්නෝමයි තනියම හැදෙන්නේ. මුලින් පස්සල 2 එකතු කිරීම 3 4 උදේ පස්සාරක් දෙක 10යි 3 4 21යි එතකොට 10යි 21යි 31යි වෙන බලන්න එක අවයවයක් විතරක් තියෙන න්‍යාසයක් තමයි මේකේ උත්තරේ විදිහට එන්නේ හැදින්නේ එක පේලියක් එක තීරුවක් එක්ක ගුණ වුණාම එක අවයවයයි හැදෙන්නේ එතකොට එක පේලියක් නෙමෙයි පේලි දෙකක් තියෙන්න පුළුවන් මෙහෙ තීරු දෙකක් තියෙන්න පුළුවන් උගලගේ පන්තියේදී ඕගලන්ටේ දෙන්නේ උපරිම පේලි දෙකයි තීරු දෙකයි තියෙන න්‍යාසය හරි දෙකේ දෙකේ න්‍යාසයක් දෙකේ දෙකේ න්‍යාසයකින් ගුණ කිරීම තමයි ඔයගොල්ලන්ට එන්නේ. ඒක නිසා උපරිම දැන් මොකද? ඊට වඩා අඩු දැන් මේ වගේ ඒවා එන්නත් පුළුවන්. ඒක නිසා ඒ හැම අවස්ථාවකටම හරියන්නේ උදාහරණ ගන්න නම් පැහැදිලි කරා. මේ රටාව පැහැදිලි කරලා දුන්නා. හරි? ඊට පස්සේ මම උදාහරණ 3ක් 4ක් විතර කරා තනියෙන් ගණන් හදුවේ නෑ. ඒක නිසා මම කිව්වා අද අන්නේ වගේ ගණන් කීපයක් හදනවා කියලා. මොකද සාමාන්‍යයෙන් අර කෙටි ප්‍රශ්න 25 තියෙනවා. එක කෙටි ප්‍රශ්න 25 ඇතුළත ඔයගලන්ට න්‍යාස වලින් ගණන් කරනවා නම් බොහෝ විට එන්නේ න්‍යාසයක් පූර්ණ සංඛ්‍යාවකින් ගුණ කරලා තව න්‍යාසයකින් අඩු කරන්න නැත්නම් එකතු කරන්න ඔය වගේ එකක් තමයි එන්නේ. හැබැයි රචනා ප්‍රශ්න පත්‍රයේ වීජගණිතයේ ගණක කියන්නේ සමගාමී සමීකරණ ගණන, සමීකරණ ගණන, වර්ග පූර්ණයේ ගණන, අන්නේ වගේ ගණක B කොටසක් විදියට න්‍යාස ගණක් එල්ලුවොත් අන්න එතෙන්ට මේ න්‍යාසයක් න්‍යාසයකින් ගුණ කිරීම කියන අවස්ථාව සම්බන්ධ කරන්න පුළුවන්. ගිය සතියේ ඉඳපු නැති දරුවන්ට දරුවෙම ඉන්නවා නම් මන්නේම වේවි නේද? ඒක නිසා අනිවාර්යෙන් ඒගොල්ලෝ මම හැමදාම කියන අලුතෙන් එනවා නම් වීඩියෝ එක බලන්න. හරි? වීඩියෝ එක බලලා ඉන්න ඕනේ නැත්නම් ඉතින් දෙවන දවසේ අල්ලගන්න එක අමාරු වෙනවා. මොකද මේක දැන් මේ ඉවර කරපු පාඩම. ඉවර කරපු පාඩම මේ කොටසෙන් අපිට ගණන් හදන්න බැරි වෙච්ච නිසා මම මේ ගණන් දෙක තුනක් හදවන්නම්. හරි? හරි මේ පාඩම ඉවර කරලා අපිට යන්න තියෙන්නේ වීජගණිතයේ පාඩමකට අසමානතාව පාඩම. හැබැයි ඒක නම් ගොඩක් වෙලා කරන්නේ නැහැ. මොකද හැම පාඩමක්ම කරන්න කලින් මම ඕගොල්ලන්ට පැහැදිලි කරනවා ඒ පාඩමේ වැදගත්කම හා O level paper එකට ඒක බලපාන විදිය. ඒතර වැදගත් නැති පාඩමක් තියෙනවද? නෑ, එහෙම පාඩම් නෑ. වැදගත් නැති පාඩම් නෑ. හරි? ඒ වුණාට අර
O-level itu kan ini ya, kita mau kian apa ini O-level paper kita tekennya. Ikan itu ane paper kita target kalian apa ini ikan apa? Ane tenta pada kita katanya kita dia orangnya mana dia lagi? Hari? Dari itu pada kita ya udah lo, itu pada apa itu ecer doh nih? Ini level itu tapi tek hari science hari math hari karena ini kita pada orangnya mana? Oh, ini kita tek kan orangnya dia lagi nih bayar nih pak? Hari, kita dia mau dia lagi dong? Ada paper kita target kalian orangnya O-level ada prasmanan tekennya, kita dia cuma kian nih hari ikan itu sama dengan mata kita dia kan? Ira tahu tuh bulu ada kan? Hari, ada asmaan atau apa aja udah kepala yang ini nih, udah kayak mandor nih bandar nih, marah gini nanti, ini bandar nih apa dah lagi ini? Ani kira urutan jam itu, urutan jam itu, ay kelim mah rencana prasnya, ek aku bulu kan? No, parana alur silabus kira nih, udah mana dia aku kan anggulin lah paper arah gini beluah, nih deh, kalau aku kan anggulin paper, arah gini mana? No urutan jam itu ya, ani marahin dia, kan bisa, ada cekon nih dia. Hari malam, aneh lagi, honda ganan tamai guru tuh jalan dia. Dan dia sendiri, bodak kayak mana dibuang nih dia ganan nggak ada lagi. Karena memang dia pergi ke luar kota, mereka bohong nih. Open nih, mereka jemput nih ke barangnya beri una. Dibuang nih dia hari asa ini dia. Bodak kayak message kalau tuh nasib barang nabi mian mau lagi kita lagi nih dia hari lagi sih pada mah. Dibuang nih dia gian. Bodak kayak gitu tuh. Beri ini, ini pada mah tek tek indahku ganan, indahku hari itu hari itu kayak tamai honda kan tuh deh. Ikan ini sah, ini guru tuh jalan dia tiap hari. Neng gudak kayak ini orang jamiti, amaru, apu, bem, matari, ini, tawi, ini, jamiti ya kan? Dengin dalam diri negara gua ini orang ini, hebei, matang dia kan? Mie urut aja jamiti, mulai dan saralawan, okkoma pramayan tiga. Padahal nukulan gue diurut ke sini pramayan tiga, okkoma pramayan tiga mang kila tuh nada passe, ide muka deme urut aja jamiti dia kan? Hebei ini hari itu ada kerana, orang trikonan tiga ada kerana. Hari warga pur negel, warga pur negel, tapi neng gudak kayak tawi ini. Maru bodas sakit lah. Eh, terima lesi. Ugal orang getera rendena kalle rendeni sa. Nih tu, ni ganit deh bote. Nengapa ini kerja tu padang bodak kerja ding kerja tu padang kipnya aja. Eh, terima. Ni dalam perlu lepas ini bato ugal orang kanan lihat pulau. Ni kerja agan pulau orang kanan tu mahu ugal orang ni kerja agan ya. Muka tu, kami ni bandar ni kerja. Ugal orang note kat ini ni mana? Mana ni bandar ni dah ni note kesan pula kerana. Ni ni bandar ni mana dingin pas papers sila kita boleh berbual ni mai. Wena pas papers sila aku kerja tu tu mahu orang kanan dah lari. Ikan itu sama, dalam mata kita yang agaknya, edi ke kerana orang yang agaknya, orang mahar bukti kat sini hari, edi kat tek tamu level pasti perbuatan yang moga mati yang mana, edi kan nanti kah dah, hari tu deh, mana aku amik, yang api hal itu tadi yang kah nanti kah, ni kalian nama Shane ni orang yang kerana kerana, ni kat type kerana bulan ni kalau depan tu barang nanti kah dah orang ni, awak yang mati ini video, mana type kerana orang ni, hari. Minta minyak asal negri guna tiga kali, minyak ni asal apa yang kita guna? Minyak ni guna tiga kali orang yang mau, yang biasa di kila di buah mata kaya ni. उत्तरे वाले निकमान करा ला महिला वाले क्या नहीं है सचिनी उत्तरे क्या वाला दिन अभी वाला मुंडे साहित्य क्या वाला दिन साहित्य बालन ना व्याव इन्हें वही दिए रहते क्या सचिनी साहित्य जिन्ना में वाला दिन उत्तर वाला दिन ने इके देखे न्यास अबे बालन इके देखे न्यास याद तो उत्तर है ना तं देखे इके न्यास याद तो क्या नोंदे
Dumidut tevla dien uttarya. Onne hamota ma peyena dala prasari uttarya. Mangha matisse mungi na mandra vitra akte vanna kiyala. Yumi, Yumi kaya ini peni nuka. Hari Samiti mau kau ini kan mekardan ya Samiti dalat ini kan. Samiti dalat ini utara ya balamu. Samiti ke ganesa ganen nan hari. Hari jangan kau dakai me ganen marah tuh ganen mana. Mana mulai utara aku sajini. Kau deh, sahitnya nih deh. Oh, beda barat tuh kan? Beda barat nih. Dan ini palagi ini nyasa ya, palagi ini nyasa ya. Deki nyasa ya. Beda rata hari kalau kan, mau deh. Dewi ini nyasa ya. Tewi dekai tiru ekar. Eka deki nyasa ya. Eka deki nyasa ya. Karena mereka deka, mereka deki ekar. Itu loh utre ini mau nih. Palagi ini nyasa, tewi kan ini nih. Dewi ini nyasa, tiru kan ini nih. Itu nyasa ya. Ina. Tirunya kerana utar ini deki ini asya keuangan ya. Kalau orang dana ini mau memberikan udara ini ada ini mau memberikan ini pahala dana itu mana lagi kan deki ekar peri dekai tiru ekar. Mana lagi hari ini asya tamai inno. Hari berapa kali? Eki deki ini asya utar ini dada ini peri dekai tiru dekai ini. Mereka peri dekai tiru dekai ini asya tamai utar ini. Dan apa dana berapa kali utar hari tapi balam. Kamu tuh mereka hadirin mereka mereka utarai, apa namanya? Alam ini nyasa peli, dewan ini nyasa tiru utar ke mana? Nama guna nama kita mana? Nama itu. Himanya mana? Kalau mana alam ini peli yang kamu tuh tuh, mana tunai hatarai tiru peli? Ya guna mana? Dewan ini nyasa ikai hayai tiru ini tiru utar. Kadiru ayo tiru. Iri masa alam ini nyasa dewan ini peli, mana paha dekat tiru peli ya? Ya guna mana ini tiru utar? Kami kai maya kai. Atau orang kaya risi hatarai. Medan naik itu naik kaya naik. Nanti pasar kita pahai, dewara kaya dolahai. Itu pada mana nyase, abaya ada lagi. Itu pada tunai risi hatarai. Itu pada risi hatai pahai dolahai. Itu pada dah hatai. Orang mau ini mana? Mereka sama ini hari ini mereka dekat malah ada guna foto yang apa? Hari, mana ni? Mana budak kaya ada yang lagi ni? Mana mereka dekat mana? Mereka ni awak sama betul. Hari. Kalau dekat dino, mampir kalau tuh mak dino kira. Kalau dekat dino, kalau pun mak dino kira. Ia kira sama ini, mana awasta apa nih, mana? Guna kerana deh, mana? Arta apa nih tuh? Awasta itu ya. Ia awasta di kira sama ini apa itu? Kata kiri, mampu kalau kita dunia awasta di kira. Nega kami yang mana? Ikman kerana anda melakukan nepas mana tahu pada mati berakan naik umur lesi pada ma, ikan mama awasnya mau dewar tinggal itu lagi. Sachini, hari ini teriak kali barang mu.
Indu mi rangga ke ekka avaya avayak vitarai uttare denne ehema wenna bænne indu neda mokada inuka jayase kara nai ujit man dala denna ya onna uttare no den godak hondai den hari wade amika hondai pude samidi samidiya whatsapp ekata mai danne ade mata hari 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 putih, deng melawan dengan yang banyak, deng mudah, deng. Ina kegana, meja pada speed ada dan orangnya hari deng yang utara. Tumi tu kota pada lagi yang dek hari dekian, tumi tu. Hari kita pada deng. Minta ikat peli aja di. Orang pada na pada begini nyase, gana yang kat show. Mereka ikat dekai nyase ya, dewani nyase ya, dekai dekai nyase ya. Hari ini, kita pada pada begini nyase, peli aja, dewani nyase, tiro, dekai. Tapi utara yang dia dekai nyase. Ikai dekai nyasya, kira-kira peli nyasya. Ika peli ay, oh, ika peli ay tiro, dekai tiro nyasya. Enggak bi balun. Kalau ini nyasya kan, tuh, mana? Paha ikar, mereka guna mana? Dekar khaya kiana, apa? Ini mie peli, mie tiro apa dekar guna mana? Mana peli apa? Yata peli apa? Ay mie peli mana? Mie tiro apa dekar guna mana? Paha pasarak kata lah, bisa dekat dulu nama, ekarak tuh na, tuh na. Tapi orang dahaya ini, haya ini, dasa ini, bisa itu na ini. Oke. Ini yang saya putri dia, udah apa putri dia, mari, mulai. Dan ini pasti dekay ini yang saya kini guna keramu, utara ini, dekay ini yang saya akan tahu. Ini mirangnya dah, atau ya atas itu nggak ada, atau berarti ini dia mulu, nembelan ini. Tamannya itu matru kawa, mungkin liwennya ada benda ogol dana, ane ogol itu tapi badan panjang karena apa? Karena boardnya kan matru kawa, liyela mana panjang kan? Ini, ada boardnya kan? Panji ada orang matru kawa, mungkin liyela di bunyinya ini. Kita tapi biasa dia katakan itu dia apa biasa dia pihak mana ini sangat cepat macam. Hari ini Mendekat kuning dia kan, cerai. Ini masih lebih asman atau apa lagi? Dekat ini asyik kamy, terlebih itu ini yang dia ni. Utara nama,
Samadhi dala dina uttare tawa uttara deka kavilla dina. Dan mata beno kipa dina kino me pada mo mondata mala gatta yode. Mondata mala berapa kipa dina kino. Sachini Piyumi Samidhi harino. Kita kalah ini. Hari ini, itu apa dah? Orang dah? Dekai nyasa, kalau mana utre dia dah, mian. Mata kia lah dengan beri umur tuh, ikah wasta wak tienn wah, dengan mana mata ikat, mana ikat jaga, ikat bal. Anjala mana ikat hadavi wagi ikat tiem mau dulu, balam mau ikat dia lah. Mana mereka mati ya? Mana mereka balam? Mana balam ini yang asyik? Mana dewan ini yang asyik? Dewan orang mana balam ini yang asyik? Tiara ini yang asyik? Dewan ini yang asyik? Tail ini yang asyik? Mau kota kehadiri kerana? Mau dari mana kota kini? Dan mereka orang mana dekai ini yang asyik? Balam ini yang asyik? Dekai ini yang asyik? Dewan ini yang asyik? Ikan dekai ini yang asyik? Mereka Ikan dekai ni asyik. Tapi kalau dekai ikan ni asyik, kui ikan dekai ni asyik, kui tamai guna minat dia ni, mana? Palem ini dia teri dekat tiu, dewi ini dia tiu dekat tiu. Itu kalau utara ya ini dekai ni asyik. Utara dekai ni asyik. Tunggu tu kan? Unjuk elawat deh, nampak tu. Ada kelar deh, ni aku tu me awastam ada kelar deh, ni beri guna mana? Mangani, hema awastam aku kelar tu nak bilang silbus segi dia ni. Nek bodak mak ayam na hari. Nek hadam barang tak ni?
Malik, itu kalau ke dekade-dekade ini asyik nevi ini tuh Malik. Ah, ya teh ini orang ayah udah kalau Malik keling istirahat type kalau di ini nih, deh menang kita tuh apne, balam, sendi tuh terdahar di. Hari, sami di hari. Tarushi hari itu deh udah, Tarushi tuh terdahar ma. Malik kita hari mana Malik kedengaran type kalau di ini keling inno nih kata mainnya, ah hari hari om Malik hari udah. Tunggu nih kuter deh, mohon dah ini balan aku deh mau yang wasta, kau kira tunggu nih nih, nyasa yang nyasa ingin punya kiri nih wasta, di kamar nih harta katanya ini mohon dah, biu nih apa sekarang mohon dah, hari, enggak mau kalau beri kamar nih kalah kan tadi, mama, dia sendiri ada yang mama kalau pernah kerja sama ini dia bukan tani, mohon dah nih tunggu nih nih, mama udah hari nih hatra bicara ini kali, mama kalau pernah kerja, nih kalau nih kalut kada nih, kalut tuh dia kalau punya mana dia nih hari ini kalah kan dia kalau sakit mohon dah udah. Barang itu bollo, untuk apa kerela ya? Hari, ama kibawa lagi, bollo kita itu barang lagi nama ini, kok mau dekaran ini, kok mau dekaran barang lagi? Ini mah kerap buaya tamai, ada deng, mata bini mami nanti kerja dia barang, mata bini utarin kerja asyik, asyik ini terdahar lagi, hari, mami bollo lagi nanti dia barang, deng, terima, mami ramai ingin, utar bahala kita muling galah aja neno, ini utar bahala ini, ikaman nanti ente kerja, ikannya kibat ini kini berada nukaran, mata bini itu nukerin a. Godak tin hengichchaya godak tinno ithin ehema nan hariyanne mage mama kiyuwane mama hadissiya hari kiyuwa video kon karanne kiyala on karanna puluwan kama tinno ujithma abiyan tikana garage budde hari indum hiranga hari budde hari den api balamu ujithma ana balanna hondai ujithma e para waradda gatta den palaweni nyase peeli dewen nyase tiruth ekka niguna wenne palaweni nyase palaweni peeliya eka awayama yai inne paha vitarai eya guna wenawa meyage palaweni tiruwath ekka thunu Pahai tu naik tu naik macam, ada kalimba biar ada ada, tapi ada sistem yang rata, ekennya macam, itu apa? Main peli apa? Main tiru apa? Tidak guna main, ada main peli ni paha, main tiru ini dekat itu ada, main peli ada apa dekat? Nen, main tiru ada apa dekat? Nen, ada sistem macam ni, tapi ada dewi peli dia, dewi peli macam ni mereka ni yang apa ada? Mereka palang ini tiru dia, tu mana yang apa ada? Tidak guna, tapi mereka dewi peli, ekennya yang apa ada? Mereka dekat dia, nen, tiru apa dekat guna. Kalau negara kali ini ekor tuh enak, dia akuin ini, tapi apa? Pasar tuh na, paham? Pasar dekat dah ya, ekor tuh na tuh na, ekor dekat dekat, kuncir. Minta niasa, dekai dekai niasa, kuteri video ini. Hari hari niasa apa lagi? Sabtu tuh dah ya, kan? Dan minggu baru nama apa? Dada berada kalau tiennya ma, hebei, berada nukar kuah ya, orang itu ane, ini di balera netu ada kan? Tapi apa dengan kebicara ini ma? Mamal gana gana pun belum angin lebih dia punya ni nih deh. Emi dengan kipat dengan kiri amat ini nih. Mulu gana ini hatta lebih dia amat potong ekta ala dah. Ini gudak dah. Ini gudak ini wajah apa dah? Emang belu ni mama gana gila. Potong mama boleh dengan ni ada gila. Nampu dia gunung teri dah ni berat. Ini matamu ini orang ni. Yang api panti ini berdekat nampu dia ini nih online berdekat nampu apa? Gudak ini speed dekat sama dah balan ni deh. Arah nama yang asalnya, arah dah yang asalnya gana matamu dia ini nih. Timing tiaga mana orang ni? Mende warga purme gana pinari dolehin matamu. Ekonomi dia gana binadi dolahin pada apa tuan min? Hari ni min nyasa gana nyasa ikin guna kiri pun binadi dekai tu mai. Ida pada melawan ni apa? Hari ekonisa honda ayah goda kini bahu teraya honda. Ekonisa nada satu pun. Hari dengi he na aku pada ni berapa? Ini satu ini berapa la? Ada gana ni? Hari he na ngapi? Yang mu asam mana tak paham ada, tapi harus paham. Bicara ni terima bawah ini asam mana tak lihat. Memang tu kau lihat buat eh, sama ada video deh kita pada ada kerana apa ni? Mudah bicara kata kalau buat apa kan? Kute, mulim, ni ke betagat kamu kena berhadiri kerana, betagat kamu nam bohoi, api O level paper ni kerja belu, mula prasna dahaya ni nama, mula prasna dahaya, prasna visi paham tien, ek ekotas, ek mula prasna dahaya tu lupa, balan mana, hatta atta nama yang agi prasna beli ni ka, asamana dahwal tu beli mana tien, ecer dahaya tien. Sangkaya reka pada dirupanya kerana dengan tentang asamanata wisanda, eva ke dia tamai tu.
past paper mata pelajaran kita hambari. Yang pranti urunan ada pasti orang pelajaran balan. Mula prasna bahaya itu ada. Mau kari ekor prasna ya. Kita balan ini berdua mau dino. Ada? Ya dino. Loko rajana prasna ya. Hari ini balan mau nemeni. Ada yang nemeni mau dino. Samara orang dua lah. Samagami samikarana gane. Orang itu mata kayak ti. Samagami samikarana kondo kita api kalah. Ada x warga potha, y warga pot ti bicara anak kalah. Yo matak pun udah mata matak pun aja part. Pokoknya itu tema matak pun. X varge potha, y varge poti udah das dah hatre gana aja mata matak. Ini gane, rencana prasne, antima kotas ya. Antima kotas dini asalan tuh ayam gudan aja. Neng gudan kela udah samagami sami karena gana misalnya udah pasnya antima kotas dini sarala sutra ya gudan aja. Ini tuh vigi yang mau kerja sambal tuh ayam gudan aja mata mati. Ini das dah hatre gane pot gane dini asalan tuh ayam gudan aja. Hari simple. Hatta wadah nama ini tak puluan yang sama nanti ada berapa kali. Hari ini ni ekor isa. Hari ini negaranya sah, samara bicara rencana prasne itu, evagi awasan kota sah, vidhya itu asamana tawya kogulan te enna bulu, asamana tawya kogulan te enna bulu. Abi mainan te batang gan, hatta atat pandival te batang gan, asamana. Hari lesi, tapi samanya sami karana gan negara gan mana? Sami karana yang kian ni vijiya prakashan yang samala gunagi, tawak prakashan yang samago ho, sankhya apa kagya samago sambandha ini mana? Sarlom kat tuh kata, ni, apa ini x dana hatar, samaanai, tisna, oleh kami karena, x panen guna kala hatarak, ekatu kala kita beli turut tisna ni, ni, emana tan, apa ini a ini guna samaanai, dewaraya a dana bah, eh metena di ini muka deh. Vigi ya prakarsa na dekat mana sambandha nalla dino samana lakuni. Hari ini na sami karane ker. Vigi ya prakarsa na sankhya atmaka gya ketta sambandha nena puluan samana lakuni. Vigi ya prakarsa na tawa vigi ya prakarsa na ketta mana samana lakuni sambandha nena puluan. Hebe mana nih lakunu dino? Bulu dana nih, muda kita bulu bulu lakunu nih nih. Hari nih lakunu dekat alik keras di samara itu nih kami nih na. Mereka minimum type pernah tidak dulu. Hari minimum dia nama start, tiada mereka yang boleh tak dekai. Mereka kita dua ni. Mereka meter tiga kena besarai, meter tiga kena kudai. Anu mana? Hari ini dia tu. Minimum dia tu. Mana mereka tu meter tiga kena dekai. Mereka kira ni macam mana? X. Pahin guna cara hatara, ekatuk kalau kita lari na pilih tu ber. Tis nama itu wada besarai. Tis nama itu wada besarai. Anu. Kalim kiuwe x pahin guna cara hatara ekatuk kalau kita tis nama itu samaan aja kira ni. Then kian ni make pet terima dah besarai. Samikar ni apa kian ni apa samaan tawa. Samikar ni kat ini depan tu samaan kalau. Then then bawa kita kalau ni kan mana ni asamaan tawa kungali. Ni orang begini asamaan tawa. Unnie asamaan tawa lakukan boleh ni kini tamai samaan kalau ni ni. Vijiya prakashan ya khasan kya apa kaya. Ini mana tuan? Vijiya prakashan nama deka. Vijiya prakashan ya khasan kya apa kaya. Ini mana tuan? Vijiya prakashan nama deka. Samaan lakukan ni ni. Asamaan tawa lakukan ni. Nenek tuan mereka kuno mereka tipu mihir. Nenek tuan mihir. ये हाथ में गुना कला तुम्हारा अड़ू कला भी कला भी ना आगे है ये तो बाहर के ना तो करो देखें गुना कला भी कला भी ना आगे ऐसा वाला समान हो पड़ा है समान हो पड़ा है समान है ना पुरवा के करने नहीं क्या लगा समान हो पड़ा है मैंने मेरा चाह दिया ना असमान था अरे उन्होंने संबंधता वाले तमाई पुते अभी क्या Asamaan tak bisa dalil. Ikat tanah kat depan kunci mana sah pun. Ikat sama emak pedli kerana ni ada. Hari, mahavelawa gunnya api. Malam, mungkin ni. Emak mesti makan.
විජය ප්‍රකාශනයක් සංඛ්‍යාත්මක අගයක් හෝ විජය ප්‍රකාශනයක් සංඛ්‍යාත්මක අගයක් හෝ තවත් ප්‍රකාශනයක් සමග විජය ප්‍රකාශනයක් සංඛ්‍යාත්මක අගයක් සමග හෝ තවත් ප්‍රකාශනයක් සමග අසමානතා ලකුණු මගින් අසමානතා ලකුණු මගින් ඊටක දාගන්න වර්ණක් ඇතුළු මෙයා අසමානතා ලකුණු මගින් සම්බන්ධ කළ විට සම්බන්ධ කළ විට අසමානතාවයක් ලැබේ අසමානතාවයක් ලැබේ අපි හත වසරේ දිගෙන ගන්නවා මෙන්න මේ වගේ අසමානතා. හොඳට බලන් ඉන්න මෙන්න මේ වගේ අසමානතා. මේක මොකද්ද කියන්නේ? x වලට තුනක් එකතු කර විට ලැබෙන අගය පහට වඩා විශාලද? මොමුණ කියන්නේ? නේද? නැත්නම් මෙන්න මේක. x වලින් දෙකක් අඩු කළ විට ලැබෙන අගය හතරට සමාන හෝ කුඩාද? මේවා විසඳුවේ කොහොමද අපි? සාමාන්‍ය සරල සමීකරණ විසඳන විදියටම තමයි විසඳුවේ. ඒ කොහොමද පුතේ? මෙතන x ධන 3ට ඍණ 3ක් අනිත් පැත්තේ 5ට ඍණ 3ක්. ධන 3යි ඍණ 3යි බිංදුවයි x ඉතුරු වෙනවා. 5න් 3ක් අඩු කළා 2යි. හරි මෙතන වෙනා ගියත් තමයි මෙතන තෝරන්නේ. එතකොට ලකුණ අපි ඉගෙන ගන්නවා එකම ඍණ සංඛ්‍යාවක් අසමානතාවයක දෙපැත්තම එකතු වුණා කියලා. අසමානතාවයේ වෙනසක් වෙන්නේ නැහැ. ඒක නිසා ලකුණ වෙනස් වෙන්නේ නැහැ. දැන් මොකද කියන්නේ? x විශාලයි 2. x විශාලයි 2. يعني x කියන එක නේද 2කට වඩා විශාලයි. එහෙනම් මට කියන්න පුළුවන් x ඉන් නිකිලමය විසඳුම් කුලකය. 2කට වඩා විශාලයි කියන්නේ 3 4 5 6 ඔන්න ඔය විදිහට තමයි යන්නේ. මේක හොඳට හරියන්නේ මේක මම හැමෙයකම කරන්නේ නැහැ. නිකිලමය විසඳුම් කුලකය අපි මේකට කියන්නේ. මේක සංඛ්‍යා රේඛාවක දක්වන්න කිව්වොත් මේ කොහොමද ඒවා දක්වන්නේ? සංඛ්‍යා රේඛාවන් දිනවා. මේකට අපි කියන්නේ නිකිලමය විසඳුම කියලා. x කියන එක කියන දෙකට වඩා විශාල නම් 3 4 5 6 කොහොමද වෙන්න පුළුවන් මේක නිකිලමය විසඳුම නිකිලමය විසඳුම හැබැයි පුතේ තාත්තික සංඛ්‍යාමය විසඳුම මොකද මොකද තාත්තික සංඛ්‍යා කියන්නේ මොන කල්පනා කරනවා තාත්තික සංඛ්‍යා වැඩගයි නේද ඒකට භාගය තුනක් දශමය තුනක් හදගයි නේද එතකොට x ගේ මේ තියෙන නිකිලමය විසඳුමනේ x කියන එක නම් දෙකට වැඩි කියලා නේ කියන්නේ 2.1 2.2 කවුද මේ මෙසේජ් එකක් දාලා ආයෙත් කියන්න පුළුවන් කියලා මොකද පුතේ ආයෙත් කියන්නේ චමින්කද මොකද පුතේ කියන්න බලන්න ප්‍රශ්නේ මම මයික් එක ඔන් කරලා තියෙන්නේ. චමිල්කත් චමිල්කට මට කියන්න පුතේ. මොකද්ද ගැටලුව උනේ? මුලට කිව්වේ කොයිද කරු පුතේ?
Pada kata kan, mama ikon kalah tinggal. Kok kita kata kan ini? Oh, kerana ini. Hari. Mang ini mulai dengan mata kerana apa? Tadi yang kita ini, ekstra tuan kita itu lebih dekat pada orang Islam hari. Samaannya sarwa kami karena yang kita kan, kita mana mana di puno. Ekstra tuan samaanai bahagia di puno. Api kau mau temui ke utara kan? Mereka hatta pasar. Mereka kan ni x dana tuh nanti rena tuh nak. Kita kau tanya. Pahat apa rena tuh nak? Dana tuh. Sorry. Dana tuh naik, rena tuh naik. Lindu ay x sama naik. Pahin tuh naik dia dekai dia. Tapi mereka sama ada apa nama dia ni? Vishala itu. X dana tuh Vishala itu pahat tuh nak pergi ke kami nak dia. Hari, eh na? X Vishala itu dekai dia ni. Lewat cerai, hari. Ni kau tanya dalam dia. Kita kau tanya. Tapi mereka di sana tuh mereka. X Vishala itu dekai. Mau make nikila meja di situ malu, buat make sama nikila meja di situ. Karena purna sanksiya, wajar kan nikila malah di mana mohonin. Mana mami itu sanksiya reka, apa yang lupa nih kalau? Kute mami make taktik sanksiya di situ malu yang negri. Taktik sanksiya di situ malu yang negri. Apa ini nana? Dasamaha bagat itu nanti yang negri. Itu buat eh, make sanksiya reka, apa yang lupa nih? Tawa tawa, nih malu yang negri, nih malu yang negri. Dekai dasarnya ekai ye kekti benulian ni pe. Hari ini sah, ye kan benulian mana aku kan? An dekai kan, kau makam, mewah ke laksya, pelakon kerana, mungkin menda panca kerana ni, menda his, orang orang benulian, menda panca bela ni, menda his. Irmasi, itu ni mihat mekat sama mereka. Karena parting minimum parta, pada parting parta. Metani kian ni muka dengar. X kian ni kena dekat awal dah visa lagi kan. Mereka awe, mereka dekat tu, eh apa ina, old mana dah kita ingat semua. Ia sama nanti awe, sanksi mereka awat dekat ni, diri dia nak kira kian ni insan parta. Hari, mereka dah kian ni tak tiga sanksi awe visudu. Mereka ini nikila mey visudu, mereka mana pulak ya kini dalih amna pulau. Dan nilai kan apa nama? Mereka mata masyarakat ini kan apa? Tewa mana? Explain dekat aduk kalau kita level na apa ya? Higher tak samaan mau kuda? Higher tak samaan ini nak pulang kuda ini nak pulang? Explain dekat aduk kalau. Jadi orang eksa dah ganja pulangan agian pulak ke ganja kau muda api. Ada kami karnu walau apa? Mereka mai eks ni bertetani kerana ganja mari kita dekat imak kal. Eku muda. Eks. Kita dekat kita dana dekat. Kita orang ini bertet. Higher tak dana dekat. Samikarnya ini depeter men. Asamanata ayat depeter men. Ikan mana sanksiya? Ikan tu kalau kita asamanata ini binasak ini men. Ini na, men lakukan minimum apa sama ini binasak men. Ini dekai jangan dekai bintu hari. X kuda atau samanai ayat apa dekai yang kita lihat? Atat. Ini apa? X atat apa ada kuda atau sama? Inang X sama apa ini nikila meja wisudu. Nikila meja wisudu muka udah. Atat apa ada kuda ayat apa udah? Hatta, higher, paha, hatta rata tu na dekho edi. Tepat tati ke sankhya mei visudu mei uud. Muka tabi karan nuni. Mei wangi sankhya reka. Endala? Nami tati ke sankhya visudu mei karan mei lakun karan. Eki na mei visudu mei lakun karan mei gale isi ni. Hari? Bisa aku tak mandi kaki terdahan dengan tangan dari memadangkan yang lain. Atta pada budaya sama. Mena apa? Atta gawal lakukan na boleh mette patu kan? Atta gawal lakukan berlakshya mette patu kan? Nampai ni aku mette patu kan ini? Eh ini tu lah. Dekat pada Vishala misa, Asia ni kena dekat samaan ini kerana. Nampai make atta pada samaan ini nak pulua, atta pada budaya budaya ini nampi. Mereka tetamu ini dana parting parta kerana ini, kata parting mereka tetap parta kerana ini. Kena kita buluan nama mereka ini, mereka tetap parta kerana ini, mana? Mereka tetap parta kerana ini. Ini memberi nama mereka ini parta kerana kui kalian tetamu, mana? Mereka ini tetap mereka parta. Ini yang ini reka awak tekam mereka tetap saman tawe, zaman kerana mereka ini. Kehadiran ini, mereka ini hati ini kena kerja. Mereka ikai mereka mana nikila mereka itu semua liru ini, tati ke sanksiya mereka itu semua itu rai. Liu, ni udah hari ni kan takgal dia kan, ni belawakan ni bapa kan, hati di kerbau ni salah, gua belawakan tak.
ගොඩාක් පැය වරද්ද ගන්න දෙන්න. හරි? ඒ කියන්නේ විදු දැන් 9 වසරට ගන්නන්නේ මේ පාඩම. ඒ කියන්නේ අල්ලි කෙනෙක් කරේ නැති කෙනෙක් කරේ ඇති. හරි? පුතේ ඔන්න බලන්න මේ කතා. මම මෙන්න මෙහෙම එකක් ගන්නවා. නමෙත් තියෙන මේක හොඳ නමෙත් තියෙන. මොකද ලියනවා? ඍණ 12 ඍණ 18. ඍණ 12 ඍණ 18 ගත්තොත් කවුද ලොකු? ඍණ 12 ලොකුයිනේ. ඉතින් ඍණ 12 විශාලයි නේද? මම මෙයාගේ දෙපැත්තම බෙදනවා පුතේ ඍණ 6. ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදන දෙපැත්ත. ඍණ 12වත් ඍණ 18වත් මේ දෙපැත්තම මම බෙදනවා ඍණ 6. ඍණ 6. හොඳ බලන්න. 12 6න් බෙදුවා 2යි 18 6න් බෙදුවා 3යි. දැන් මේ ලකුණ මේ විදිහටම දැම්මොත් මේ කතාව හරිද? මේක හරි. ඍණ 12 කොහොමද? හරි. ඔව්. ඍණ 12 ලකුණේ ඍණ 18ට වඩා. මොකද ඍණ 18 කියන්නේ දෙපැත්තේ ගොඩක් ඉහළට යනවා. මෙයා උඩයි. ඍණ 12 කියන්නේ කෙනා ඍණ 18ට වඩා විශාලයි. එයා බිඳුවට කිට්ටු. ඍණ පැත්තට යන යන උඩාර කරනවා. හැබැයි දැන් දෙපැත්තම ඍණ 6න් බෙදුවා. මෙන්න ආ උත්තරය. ඍණ 12 ඍණ 6න් බෙදුවාම ධන 2යි ඍණ 18 ඍණ 6න් බෙදුවාම ධන 3යි. දැන් මේ ලකුණ මේ විදිහම දැම්මොත් 2 විශාලද 3ට වඩා? නෑ නෑ 3නේ විශාලයි. ලකුණ හැරෙන්න ඕනේ අනිත් පැත්තට. එහෙනම් අසමානතාවයක දෙපැත්තම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදුවොත් මොකද වෙන්නේ? එයාගේ ලකුණේ පැත්ත මාරු විය යුතුයි. දැන් මතක තියාගන්න. අසමානතාවයක දෙපැත්තම එකම ධන සංඛ්‍යාවකින් බෙදුවට ධන සංඛ්‍යාවකින් ගුණ කළාට ලකුණ මාරු වෙන්නේ. ඒ වගේම තමයි අසමානතාවයක දෙපැත්තටම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවක් එකතු කළත් ධන සංඛ්‍යාවක් එකතු කළත් ලකුණ මාරු වෙන්නේ නැහැ. හැබැයි එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් ගුණ කළොත් එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදුවොත් අනිවාර්යෙන් අසමානතාවයේ ලකුණ මාරු වෙනවා. අනිවාර්යෙන් අසමානතාවයේ පැත්ත මාරු කරනවා. ලකුණ මාරු කරනවා. හරි එහෙනම් දැන් අපි විසඳුම බලන්න. අර ගාන විසඳුම මේක මාතෘකාවක් නෑ මොනවා මේ බලන උදාහරණේ මතක් කර කර යන්නේ. එතකොට දැන් මෙතන මොකද තියෙන්නේ? ඍණ 3x මෙතන ඉන්නේ 12. මම මේක දෙපැත්තම බෙදන්න ඕනේ ඍණ 3. එතකොට x තනි වෙන්නේ 3ට 3යි 1යි ඍණ 1යි ධන x 12 3 බෙදුවා 4යි 10යි ඍණ 1 වෙන නිසා ඍණ 4යි. හැබැයි මතක තියාගන්න එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදුවේ. එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදපු නිසා මේ ලකුණ මාරු වෙනවා. එතන ඉඳන් මෙතන ලකුණ මාරු වෙනවා. අවසානයේදී ඊට වඩා අනිත් පැත්ත හැරිච්ච ලකුණ හාත්පසින්ම වෙනස් වෙච්ච ලකුණ. හරි? මේ උදාහරණ දෙකක් ලියාගන්න. මේ මම අංකය රේඛා ඇඳලා පොඩි කාලේ වගේ කරන්නේ. මොකද අපේ පාඩමේ අපි අවසානයේට යන්න ඕනේ. අපි ඉවර කරලා දාන්න යුක්ති පාඩම. යැනිල යන පාඩම යන මුංචි වාක්‍යයක් මෙ ලියන්න. අසමානතාවයක දෙපසම අසමානතාවයක දෙපසම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදු විට හෝ ගුණ කළ විට අසමානතාවයක දෙපසම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදු විට හෝ ගුණ කළ විට
අසමානතාවයේ ලකුණ මාරු වේ. ලකුණ මාරු වෙන පැත්ත මාරු වෙන. අසමානතාවයේ ලකුණ මාරු වේ. අසමානතාවයේ ලකුණ මාරු වේ. පිළිතුර කියනවා දැන් 9 වසරට කියන්නේ ඔය වාක්‍යවල. හරි? අසමානතාවයක දෙපසම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදුව විට හෝ ගුණ කළ විට අසමානතාවයේ ලකුණ මාරු වේ. ලකුණ මාරු වෙනවා මේ පැත්ත මාරු වෙනවා. හරි? දැන් ඔයගොල්ලන්ගේ පොරේවල් පේපර් එකේ ගාන ඉන්නේ 8 වසරෙන් 9 වසරෙන් තමයි ගාන ඉන්නේ. ඔයගොල්ලෝ බලන්න දැන් ඔයගොල්ලෝ පාස් පේපර්ස් කොට දෙල්ලලා. හරි? හරි. ඊට පස්සේ ඔයගොල්ලෝ 9 වසරට ආවට පස්සේ දැන් දුක කියන දේ දැන් පාඩමේ යන විදිහට මෙන්න මේ නේද? මෙන්න මේ වගේ ගණන් වෙනවා. මොකද්ද? AX ධන හෝ ඍණ B විශාල එහෙම නැත්නම් විශාල හෝ සමාන එහෙම නැත්නම් කුඩා කුඩා හෝ සමාන C ආකාරවල අසමානතාව මෙන්න මේ ආකාරවල අසමානතාව එනවා බලන්න AX ධන හෝ ඍණ B නේද A B C වෙනුවට එන්නේ මොනවාරි සංඛ්‍යාත්මක අංකයක් ඔන්න ඒ ආකාරවල අසමානතාව එනවා ඕකගෙන අපි නමේ ඉගෙන ගන්න මෙන්න මෙහෙම එකක් ගත්තොත් බලන්න 2x ධන 3 විශාලයි හෝ සමානයි सरल समीकरण ऋण संख्या असमानता ඉතින් සංඛ්‍යාවකින් බෙදුවා ගුණ කළොත් විතරයි ලකුණ වෙනස් වෙන්නේ. ඒ නිසා මේ ලකුණ මෙතන දාන්න පුළුවන්. දැන් 13 3 2 2 x 17 3 කියාම උනේ 14යි. ලකුණ හිමුනා. දැන් පොදු විදිහ 2 x 14 වත් දෙපැත්තම අපි දෙකෙන් බෙදනවා. ධන දෙකෙන් බෙදෙන්නේ අවුලක් නෑ අසමානතාවයේ ලකුණ වෙනස් වෙන්නේ නෑ. 2 2 1 කියලා ගැඹෙනවා x විශාලයි හෝ සමානයි 14 දෙකෙන් බෙදුවා කියලා 7යි. මොනනේ? මේ එකක් ආවෝ මෙන්න මේ අසමානතාවය ගන්න එක්ස්නේ හොයන්න ඕනේ මේ දෙන්නම ඉවත් වෙන්න බෑ සාමාන්‍ය සරල සමීකරණයක් විදිහට බෑ මුලින්ම ධන 5 ඉවත් කරන්න ඕනේ ධන 5 ඉවත් කරන්නේ ඍණ 5 එතකොට 5 ඍණ 3x ඉන්න මේ පැත්තට ඍණ 5 හරි නේද එන්නේ දැන් ගන්නවා ඍණ 5 කුඩායි 17ට ඍණ 5 දැන් මොකද්ද වෙන්නේ ධන 5ට ඍණ 5 කැපිලා යනවා ඍණ 3x කුඩායි 14 5 තමයි. දැන් සමානතාවයේ ලකුණ වෙනසක් වුණාද නැහැ. මොකද දෙපැත්තටම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවක් එකතු කරා නැත්නම් පහක් අඩු කරා. හරි? ಗುಣ ඍණ සංඛ්‍යාවකින් ಗುಣ කළොත් බෙදුවොත් තමයි වැඩේ වෙනස් වෙන්නේ. මෙතන ඔන්න වැඩේ වෙනස් වෙනවා. මොකද වෙන්නේ? ඍණ 3x කුඩායි 12. දැන් දෙපැත්තම ඍණ තුනෙන් බෙදන්න. එතකොට ඍණ 3x 12ව මේ දෙපැත්තම මොකද කරන්නේ මම? ඍණ තුනෙන් බෙදන්න. 3ට 3 ඒවා එකයි ඍණ 1 ඍණ 1 ගන්න x 12 ඍණ තුනෙන් බෙදුවාම කියන දේ ඍණ 4යි. අන්න බෙදපු තැනම මොකද කරන්න ඕනේ ලකුණ වෙනස් කරන්න. බෙදෙන කීවරේම ලකුණ වෙනස් කරන්න. හැදෙලින් ඉක්මන් කරන්න. ඒ උදාහරණ දෙකක් ලියන්න. හරි? මේක ලියන මාතෘකාව ඔන්නේ මේ වගේ ගණන්. අගලා තියෙනවා නේද?
ඔන්න දැන් අපි 11 අවස්තරේ මාතෘකාවට එමු. මෙන්න මේක තමයි අපේ 11 අවස්තරේ මාතෘකාව. X නරමෝරින B විශාලයි විශාලයි හෝ සමානයි කුඩායි කුඩා හෝ සමානයි. CX නරමෝරින B ආකාරවල අසමානතාව. කියන්නේ අසමානතාවයේ දෙපැත්තම තියෙන විදිහ ප්‍රකාශන ඔච්චරයි අරකම තමයි. ඉතින් මේ වගේ සමීකරණ මෙහෙම සමීකරණ අපි විසඳුවේ නැද්ද 9 දී? 9 දී මෙන්න මේ වගේ බලන්න. 5x + 3 සමානයි 8x. හරිනම් මේ වගේ සමීකරණ අපි විසඳුවා. x තියෙන පද නැත්නම් එකම අඥාතයයි තියෙන්නේ එකම විදිය සංකේතයයි තියෙන්නේ. ඒගොල්ලන් එක පැත්තකට ගන්නවා සංඛ්‍යාත්මක කියන්නේ එක පැත්තකට ගන්නවා. ඊට පස්සේ සාමාන්‍ය විදිහමනේ මේක. නේද මේ අපි කලින් විසඳලා තියෙන්නේ. ඒ නිසා ගැටලුවක් නැහැ. සමීකරණ විසඳලා තියෙන්නේ. වෙනතකට තියෙන්නේ මෙතන අසමානතාව ලකුණ වෙනවා. දැන් මතක තියාගන්න. ඍණ සංඛ්‍යාවකින් බෙදන්න හරි ගුණ කරන්න හරි ආව ලකුණ මාරු කරන්න. ඒක මෙතන එහෙමම තමයි. හරි මාතෘකාව ලියන්න ඉස්සෙ. මෙහෙම ලියුවා. දැන් මෙතන ලකුණ ඔක්කොම ටික දිනවා සමානතාව මේ මාතෘකාවනේ. ලකුණු බෙදාගෙන දිනවා දාගෙන දිනවා. අර විශාලයි විශාලයි හෝ සමානයි කුඩායි කුඩායි හෝ සමානයි ඔක්කොම ලකුණු ටික මෙතන දිනවා. විශාලයි ඒ වෙනුවට 4 බී වෙනුවට 5 සී වෙනුවට 3 ඩී වෙනුවට 2 ගැටලුවක් නැහැ නේ දැන් මෙහෙමයි පුතේ අපි ඔය විද්‍යීය සංකේත දිනා අපිට පොදු වම් පැත්තට ගන්නවා සංඛ්‍යාත්මක අගයන් ලකුණු පැත්තට ගන්න මුලින්ම අපි මේ 5 අර පැත්තට දෙන්න ගැටලුවක් නැහැ ගැටලුවට කොහොම කරත් ගැටලුවක් නැහැ නම් මුලින් මේ 3x මේ පැත්තට ගමු අපි සාමාන්‍යයෙන් කියන්නේ 3x මේ පැත්තට යනකොට ඍණ 3x වෙනව කියලානේ කියන්නේ හැබැයි එහෙම නෙමෙයි මම හැමදාමත් ඕගොල්ලන්ට කියන්නේ මොකක්ද අපි කරන්න ඕනේ 4x + 5 මේ පැත්තේ ඉන්නේ 3x + 2 මේ පැත්තේ ඉන්නේ මේ පැත්තෙන් 3x ඉවත් කරන්න ඕන නිසා මේ පැත්තට ඍණ 3x ඒක නිසා මේ පැත්තට ඍණ 3x දෙපැත්තම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවක් එකතු කළා වූ අඩු කළා කියන ලකුණ වෙනසක් වෙන්නේ නැහැ 3x ත 3x කැපිලා යනවා මේ පැත්තේ 4x ඍණ 3x කියන්නේ 1x 5 විශාලයි 2 ඉවත් කරන්න x 5ට ඍණ 5 විශාලයි 2ට ඍණ 5 5ට ඍණ 5 කැපිලා යනවා x 2 ඍණ 5 කියන්නේ ඍණ 3යි දෙපැත්තම එකම ඍණ සංඛ්‍යාවක් එකතු කළත් අඩු කළත් ලකුණ වෙනසක් වෙන්නේ නැහැ ඔන්න ඔන්න x විශාලයි ඍණ 5 මේක ඕගලන්ට සංඛ්‍යා රේඛාවක් මත ඔන්න මේක නිකිලමය විසඳුම එහෙම නැත්නම් තාර්කික සංඛ්‍යාමය විසඳුමක් දක්වන්න පුළුවන් කරදවත් නැහැ නේද අදන්න බලන්න ඉක්මනට මම තනියෙන් හදන්න ගානම් මේකද ගන්න මේක හදන්න ගනි මොළු වැඩක් නැහැ
उत्तर इन्हीं होगा Lakukan drive kerjaan baru berapa kali WhatsApp pakai itu foto ya, nih. Hari malam nih, apa namanya? Tunai X, Rina Hakar, Vishalayo Samani, Pahai X, Dana Haya, Nebat Teta, Rina Pahai X, Nebat Tera, Rina Pahai X. Apa namanya? Apa namanya? Apa dia? Hari lakukan ini dengan sakitnya, samanta lakukan ini dengan apa namanya? Tunai X, Rina Pahai X dia, ane. Mena dana mena rina beri kurinnya rina ini sa rina lakukan ini nih rina dekai x rina hater misalnya itu samaanai dana kami lakukan mena sa kurne jadi mereka mau kata ini rina dekai x rina hater itu dana hatera dana haya itu dana hatera haya itu dana ini bentuknya dana ya
Meter hatalih yang tiga kambi ya kan? Samaan digati lanu tunaka ha meter hatalih yang tiga kambi ya kan? Mulu tiga, meter siya kepada adui, meter siya kepada adui. Meter siya kepada adui, palaweni romi lakama, palaweni romi lakama, lanuaka diga xless again, lanuaka diga xless again, lanuaka diga simple xless again. X ඇතුළත් අසමානතාවයක් ගොඩනගන්න. X ඇතුළත් අසමානතාවයක් ගොඩනගන්න. දෙවනි රෝම ඉලක්කම. දෙවනි රෝම ඉලක්කම. එම අසමානතාවය විසඳා. එම අසමානතාවය විසඳා. Ima samanatavaya visada lanuaka diga sandaha labena uparima age laba ganna. Ima samanatavaya visada lanuaka diga sandaha labena uparima age laba ganna. Masaman tare risanda lanuwa ka diga sandaha labena uparima age laba ganna. Vinadiyak gana kiyawa ganna hari lesi ena me wasirith den hadanne oba. Mang, eka kedalane, lanuwa x, ina lanu tuna tuna x. Ude, kambiya meter hatalihak digai. Ina lanu tuna kambiya digane mokadda? Tuna x dana hatalih. Mokadda kiyanne me lanu tuna kambiya digai ekatuwa meter 100 wada adui. Meter 100 wada adui. Ena meka kudai c. Samanai wenna kiyala bæ. Kiyala næ neda? Kudai c. Hari? Dan mereka bisa nggak lanu ke tiga sama lah karena bulu orang upari mage kan nggak dan mereka bisa nggak bulu orang nih bulu orang ini dekho mana puna x nana hatta lihat rena hatta lihat udah c ya kan rena hatta lihat c yang hatta lihat hatai lalu nih nasa kenne
3x කුඩායි 60. දැන් මේ පැත්තම බෙදුවා 3 න් x x කැපුණා x කුඩායි 63 න් බෙදුවාම 20යි. x කියන එක නා 20ට වඩා කුඩායි. ලණුවක දිග සඳහා ගත හැකි උපරිම අගය ගන්න පූර්ණ සංඛ්‍යාත්මක අගය. උපරිම පූර්ණ සංඛ්‍යාත්මක අගය. 20ට සමාන වෙන්න පුළුවන් කියලා නෑ. එහෙනම් 20ට වඩා කුඩායි කියලා කියන්නේ x. එහෙනම් පුතේ ඕ 20ට වඩා කුඩායි නම් ඊට x සඳහා ගන්න පුළුවන් උපරිම අගය දාන්න. එහෙනම් ලණුවක දිග සඳහා ගන්න පුළුවන් උපරිම අගය කීයද? මීටර් 19. වැදගත්ද? එහෙනම් මේකේ මේ උත්තරේ මොකද්ද? ලණුවක දිග සඳහා ලැබිය හැකි උපරිම අගය සමානයි මීටර් 19 කියලා කියන්න. ලණුවක දිග සඳහා ලැබිය හැකි උපරිම අගය සමානයි මීටර් 19. සමන් හරි අයිස් 6ක් හා අයිස් අද බලන්න අයිස් 6ක් හා එකක් රුපියල් 5 බැගින් වන එකක් රුපියල් 5 බැගින් වන ටොපි 4ක්ද ටොපි 4ක්ද එකක් රුපියල් 5 බැගින් වන ටොපි 4ක්ද කමල් කමල් ඉහත වර්ගයේ කමල් ඉහත වර්ගයේ වන අයිස් 3ක් හා රුපියල් 5 බැගින් වන ටොපි 13ක් රුපියල් 5 බැගින් වන ටොපි 13ක් මිලට ගනි මිලට ගනි හරි සමන්ට මොනවයි කියන්නේ අද මං කිව්වේ සමනායක වේලන් අහන් ඉන්න සමන් හරි අයිස් 6ක් හා එකක් රුපියල් 5 බැගින් වන ටොපි 4ක්ද කමල් ඉහත වර්ගයේම අයිස් 3ක් හා එකක් රුපියල් 5 බැගින් වන ටොපි 13ක්ද මිලට ගනි එකක් රුපියල් 5 බැගින් වන ටොපි 13ක්ද මිලට ගනි සමන්ට වියදම් වූ මුදල සමන්ට වියදම් වූ මුදල සමන්ට වියදම් වූ මුදල කමල්ට වියදම් වූ මුදලට අමාරට වියදම් වූ මුදලට සමාන හෝ වැඩි අගයක් නම් සමාන හෝ වැඩි අගයක් නම් සමාන හෝ වැඩි අගයක් නම් හරි සමාන හෝ වැඩි අගයක් නම් සමන්ට වියදම් වූ මුදල කමල්ට වියදම් වූ මුදලට වඩා සමාන හෝ වැඩි අගයක් නම්
පළවෙනි රෝම ඉලක්කය. පළවෙනි රෝම ඉලක්කම ඊට අසමාන නේද? සරි. අයිස් එකක මිල x ලෙසගෙන පළවෙනි රෝම ඉලක්කම අයිස් එකක මිල x ලෙසගෙන අයිස් එකක මිල x ලෙසගෙන ඊට තොරතුරු අසමානතාවයක දක්වනවා. අයිස් එකක මිල x ලෙසගෙන ඊට තොරතුරු අසමානතාවයක දක්වනවා. දෙවනි රෝම ඉලක්කම දෙවනි රෝම ඉලක්කම එම අසමානතාවය විසඳා එම අසමානතාවය විසඳා අයිස් එකක අවම මිල සොයන්න එම අසමානතාවය විසඳා අයිස් එකක අවම මිල සොයන්න Yumi hari, samidi hari ini prasnya samidi ini, kamu di web lagi ada kan? Nih, yang kau type kerap di rumah ini kerap nih. Namun ini di bahari ini, ekonomi mana ramai nih? Nih dekat sama kita nih sama. Kamu udah ready? Udah kamu dibuat samidi, kau kian yang ketemu kian yang nih. Berapa kali ke utara hari? Kipada naik? Berapa hari? Hari?
Kemudian saman ini kamalu ya tadi karena pin join ini nanti kamu udah hari mereka pada ikutin ini deh. Nah pada keluar saman tadi ada mau muda deh. Kamal itu wayu muda deh. Saman kan nggak gede, ais hayai, tapi hatarai, enak. Mereka hayai x dana pasara khatar, mereka ais tunai, topi dah tunai, pasara dah tunai. Kalau kita lihat ini adalah sambandh ya, hayai x dana bis, mereka itu tunai x dana, heta bah. Saman tapi ada mau mudahnya, bishalai ho samanai, saman tapi ada mau mudahnya, teman-teman ini kan bishalai ho samanai. Mereka saman tadi bisa nggak diin nih, jadi nggak boleh dana nih. Hayai x, dana x inna ni tete, tunai x, dana heta taha inna, rina tunai x, minyaka, rina tunai x. Neng arti kata hari cun, mokot lees kuad man, nih deh. Miat mea kata nama, kata mea tete, heta taha, shalai wa samanai, itana, tunai x, dana x, terkota, tunai x, dana x, rina x, shalai wa samanai, heta taha, rina x, Mereka ini hati lagi sama, misalnya yang sama, mereka tuh naik x. Dapat teman tuh nembel dua, sama ini x, misalnya yang sama ini apa? Karena x yang kita naik pahala orang naik kurua, pahala orang beri beri naik kurua. Enak? Abang mau gini mana? Pahala orang naik kurua, enak? Abang mau gimana? Ini tuh pahala orang adu beri beri. Hari? Kalau tidak sih tidak lihat kan dinner, dia kita mandiri reaction kita dinner dah lewat di cuti. Hari ini kan, orang ni kan apa hari itu? Dengan orang ni kan api asamana tapa adem, tiwara kerana entar asamana tapa adem, boleh ni. Kalau kita asamana tapa ya, misalnya lah, entah misalnya ni mana tu ni kan, kita mampir hari itu apa ni rupanya kalau dengan asamana tapa ya, ini mana entah. Sangkari kalau di rupanya kan, kalau dengan entah sangkari kalau di rupanya kan, entah ia asamana tapa ya, muka tu kini kok orang ni kan. Ewa ke gamak tamai overlang ni bahagia dah dengi. Kute, api asamana tu apa ada mak orang ni mana kerana, dengan kita pada orang ni dia buruk tu jam itu. Kan mangko yang kerana benda katma pada, pada ni benda katma mungkin pahedri kerana. Mana macam ni? Wobulu dah nama, jam itu yang nama tu nai. Jam itu yang nama tu nai. Mana jam itu apa tu mereka tu orang ni? Dengan kalau ni apa dengi? Jam itu yang nama tu nai. Ikat nirmana gamak. Tama bi kalau ada, naya tama beli ni. Ika kerana hilang macam ni. Anitte, trikona samantara asya lakshana ila itulah gaan. Mati lakshana ila samakonika trikona yaitu komeno ila. Nungadu urta gaan na kuduwa mongkero. Idemasa kirimu urta jamiti na. Umane ni. Deng, uye ganan tu nume ni ke bohasa. Wajana prashna patre, urutanu prashna haya haya diyenne, paha paha liyan nune ke katari na kuduwa. Nere, bija ganite ganan tu nakke no, ekota se, bikota se no, jamiti na. Yang kata orang mata biji gani teh teriin negara tarik na bay, mata jamit teh teriin negara tarik na bay. Orde jamit yang kanan, tu nama ni, ada perbincangan ayat tu. Orde ekai yang tarik na buluan tu. Hari, ayat tarik benda kanan tu buluan, amaru jamit yang kanan tu nama kerana. Nirmana kanan hemo makan. Nirmana kanan hemo makan. Orde ekai jikon samantara sah jamit yang kanan tarik na, kan lesi abik, kan lebar lagi. Hari, ni buru tu jamit yang kanan tarik na. Eka hari, eka biki na amu tu mesti vidi ati ni, bawa pengenan na biki no. Eksesuin, orang hawal kau ni yang gigi janda dia no, orangnya lagi dia ni. Ini ekat ada ala dina, urutah pramayaan tiket. Dahaya masri dhamma dina, urutah ekat jaya pandemin patang nyatter passe. Dahaya dina urutah pandegalah kau ni kita bawa pandem. Urutah ekat jaya pandem dina, urutah pandegalah kau ni pandem dina. Ini masri bude, ikalah masri dina, urutah jatulasya pandem dina, sparshak pandem dina, ekantar urutah pandegalah kau ni dina, orangnya beri kita. Jadi orang ini hari ini pramayaan tiga, kerana kita memang gunungkan level itu. Hari pramayaan tiga apa matiin? Udah hari ini kita tek. Hei, bayi, weh, mana pramayaan mati? Sada negara ni, negara mana? Dahai itu makar. Dahai urut dek, jemaah dahai orang negeri ni. Dahai urut dek, jaya barat ni sada negara mana? Hei, mana pramayaan mana sada negeri ini makar? Hei, ek tek mana? Jami ti amdi beri kami. Ek tek mana? Ini yang nak buluang gana. Kiti perasaan world ini nak buluang gana. Jami dia rasa, nak perasaan world ini nak buat orang sahaja ni kan? Eh, ni kan mungkin sahaja cara ni mungkin salah. Jadi, tu dia orang nama orang ada pamiti kerana apa? Karena apa? Q L ni,
Mangi karena ada yang kian nam, dalam nanti kan nim tadi itu nataraga nama, lagi nanti.